Беслӕны байгом алыгъуызон цырӕгътимӕ музыкалон фонтан. Боныгон уыдзӕни сывӕллӕттӕн ирхӕфсӕн фӕз, изӕрыгон та бынӕттон цӕрджытӕн фӕлладуадзӕн бынат. Дон алы хуызтӕй ӕрттивы ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕм цалдӕр метры хӕрдмӕ ссӕуы. Кадджын уавӕры мадзал федта ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Беслӕны цӕрджытӕ ацы ӕхсызгон цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Музыкалон фонтан горӕты никуы уыд. Йӕ фенынмӕ ӕрбацыдысты сӕдӕгай адӕм, бирӕтӕ ӕгас бинонтӕй. Йӕ ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ничи ӕмбӕхсы. Ацы рӕсугъд циндзинадмӕ, ацы бӕрӕгбонмӕ ӕрбамбӕлдыстӕм мӕнӕ мӕ дыууӕ гыццыл сабиимӕ. Кӕдӕй-уӕдӕй ма нӕ районы, нӕ горӕты фӕзынди ахӕм рӕсугъд бынат, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ кӕм хъазой, сӕхи кӕм ирхӕфсой, Стыр бузныг се ппӕтӕн дӕр абон ацы рӕсугъд циндзинадыл чидӕриддӕр батыхсти ӕмӕ хай самал кодта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Раздӕр ам уыд базарадон объекттӕ. Цӕрджытӕн уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд. Ныр фӕзуат йӕ хуызы скалдта. Зӕронд асфальты бӕсты рӕсугъд уӕлцъар, ам сӕвӕрдтой бандӕттӕ ӕмӕ рухсы цӕджындзтӕ. Ӕппӕтдӕр Беслӕны администрацийы фӕрӕзты хардзӕй. Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕн ӕмӕ бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Мӕнӕ адӕм, Беслӕныхъӕуы цӕрджытӕ, нӕ размӕ хӕс сӕвӕрдтой, цӕмӕй ацы бынат саив кӕнӕм, срайдзаст кӕнӕм, ай у не рбацӕуӕн нӕ горӕтӕн йӕ астӕу. Ӕмӕ ӕгуыдзӕг уыдис, дзӕлӕг уыдис, мӕн нӕ горӕт цӕрджытӕ бабар кодтой нӕ район ӕмӕ горӕты сӕргълӕуджытӕн. Ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕйы ахаст сыххӕст кодтам. Ахӕм фонтан ис Дзӕуджыхъӕуы дӕр, сарӕзтой йӕ Олимпиаг парчы. Ис ын цымыдисаг музыкалон программӕ. Инвесторты ныхӕстӕм гӕсгӕ парчы ноджыдӕр фӕзындзӕн ӕндӕр хиирхӕфсӕн ифтонггӕрзтӕ, уыдзысты куыд хистӕр кары адӕмӕн, афтӕ сабитӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.